Mir alleguerte ginn heiansdo ugeschwat vu Bierger, vu Wieler, well se e Problem hunn a wou se Hëllef brauchen. An dat ass mir geschitt virun annerhallwem Mount vun enger Wittfra, bah, eng Fra, déi virun 30 Joer gescheet ginn ass, 30 Joer, an déi dann gewuer gëtt, datt hiren deemolege Mann entretemps verstuerwen ass, an déi da vun der CNAP, der Caisse nationale d'assurance pension, e Formulaire kritt, dee se soll ausfëllen a wou se mech ëm Hëllef gefrot huet. An ech muss soen, wéi ech dee Formulaire gesinn hunn, sinn ech op de Réck gefall. Aus villen Ursaachen. Déi éischt Ursaach ass déi éischt Zeil, Geburtsname für Ehefrauen. Dee Formulaire mëssuecht eng Jurisprudenz, déi elo 30 Joer al ass. datt Fraen en Numm hunn an dass den Numm vun hirer Gebuert laut dem Gesetz vum sechste Fructidor an deux, 23. August 1794, dat Gesetz gëtt haut nach vun der CNAP mëssuecht. Deemools ass de Recours gemaach gi vu bestuetene Fraen, datt se op de Wahllëschte kinnten agedro ginn ënner hirem Numm an net den Numm vun hirem bestuetene Mann. Firwat gëtt haut, 2021, vun enger CNAP nach dat Wuert Gebuertsname für Ehefrauen benotzt. Dat ass a mengen Aen e veritablen Skandal vun enger Administratioun. Ech hunn eigentlech keng Fro derzou, ech constatéieren dat an ech ruffen de Minister derzou op, där Illegalitéit, där Mëssuechtung vun engem Lëtzebuerger Gesetz Einhalt ze gebidden. Wat mech awer du wierklech rose gemaach huet, wierklech rosen, an deem Formulaire ginn dann Donnéeë gefrot iwwer déi Fra. Ass normal. Wie sidd Dir? Hutt Der mat där Persoun zesumme gelieft? Waart Dir selwer beruffstäteg? An esou weider an esou weider, Saachen, iwwer déi se kann Auskunft ginn. An da kënnt op der Säit zwee vu 5, Angaben über den verstorbenen Versicherten. Wéi soll eng Fra, déi virun 30 Joer gescheet ginn ass, wëssen, wéi d'Sozialversécherungsnummer vun hirem deemolege Mann ass? Zumindest déi lescht Chiffere goufe jo réischt rezent agefouert. Sterbeort und Datum? Ma keng Ahnung, ech hunn dee Mann seit 30 Joer net méi gesinn, oder déi Fra. Todesursache? Krankheit, Verkehrsunfall? Ma keng Ahnung, si gëtt ugeschriwwen, deen ass dout, wou soll si dat wëssen? Waren et géint Lohnbeschäftegt, Zahlungsinstitut, war die hinterbliebene Person noch einmals verheiratet? Villäicht jo, villäicht nee, wou soll ech dat wëssen? Ech hat säit 30 Joer kee Kontakt méi mat deeër Persoun. An dann, Name und Vorname des Ehepartners, erste Heirat, zweite Heirat, dritte Heirat, ma wou komme mer do hin? Dat doten ass typesch Simplification administrative à l'envers. Mir froen de Bierger eppes, wat mir als Administratioun villäicht kënne wëssen, mee wat de Bierger bestëmmt net onbedéngt muss wëssen an net onbedéngt ka wëssen. An ech géif wierklech bieden, dat doten ee fir alle Mol opzehalen an alle Beräicher, datt d'Administratiounen eis Saache froen, déi si besser wësse wéi mir, an datt Administratiounen hir Citoyenen, hir Bierger, den Administré, eise Wieler, esou wéi dat dote behandelen. Ech soen lech Merci. Merci villmools, Här Reding. Ech giff da mol op d'Interventioun reagéieren, déi hei effektiv kommen ass säitens vum honorabelen Deputéierten an déi, mengen ech, eng Saach uschwätzt, déi ower ganz wichteg ass. Ech mengen, dat si mer alleguerten eis bewosst, Eng Pension de survie ass eppes, dat och wichteg ass fir jiddwereen. Elo, wa mer gesinn, datt mer am Moment an eisem Land eng 44.000 där Pensions de survie honn, ass et och ganz klor, datt een och dëse muss Rechnung droen an muss kucken, datt een natierlech och all Kéiers déi richteg Décisioune kann holen, fir effektiv och déi den Demanden gerecht ze ginn, well et ass jo esou, fir eng Pension de survie ze kreien, muss een eng Demande maachen. Dat geschitt entweder op Basis vun engem Online-Formular oder op Basis vun engem gedréckte Formular, deen och ugeschwat gouf vun Iech selwer. An ech së mer bewosst, an ech hunn dat och mat selwer ugekuckt an hunn eis Servicer och kontaktéiert, mir sënn umgang dee Formular ze erneieren, mir sënn umgangen ze adaptéieren, mir sënn och umgangen, niewent deem wat Dir ugeschwat hutt, virun allem och genderkorrekt ze erstellen. Et war, mengen ech, bëssen Bëssen henkel, ech wëll nik soen an deene leschte Joren, mee an deene leschte Méint effektiv, wou d'Knapp eng ganz Rei vun Adaptatiounen och an hirem System, an Informatiksystemer an an de Formulairë gemaach hott, fir och dësen ze adaptéieren. Mee et ass awer elo eemol esou, datt mer déi Donnéeën, déi Der hei. zitéiert hott, zu Recht zitéiert hott, datt mer déi brauchen, fir bestméiglech virun allem och déi administrativ Virgäng, déi hannendru se bei senger Demande bei enger hannerbliwwene Persoun och kënnen gerecht ze ginn, well bei deene Pensions de survie, déi mer gesinn, se ganz wéiniger, déi eng normal Lëtzebuerger Carrière hunn, soen ech emol, se ganz dacks Carrièren, wou virun allem och am Ausland muss nogefrot ginn. Et sënn eng Rei Donnéeën, déi gefrot ginn, an ech hu mer enker d'Lëst oplëschten, firwat datt mer dann déi Renseignementer froen. Firwat froe mer de Renseignement iwwert den Demandeur, wou Der gesot hutt, d'Matricule kann se nik wëssen, dat stëmmt, mee och wann de Gebuertsdatum schonn do ass, och déi Indikatioun, et steet nämlech separat drop, Date de naissance an dann d'Matricule, wann déi Persoun effektiv sou Saachen nik weess, ass et gutt, wann een iergendwéi Indikatiounen huet, fir kënne erauszefannen, well Dir hutt Recht, bei 30 Joer zréck weess een déi Informatioun, kann ee se eventuell nik honn, mee datt effektiv déi geziilte Recherchen och kënne gemaach ginn, zum Beispill wat d'Identitéit ubetrëfft, wann een d'Renseignementer iwwert den Demandeur freet, da wëll een d'Identitéit kreien, wëll een den État civil, wëll een d'Relatioun zum Défunt wëssen, dat ass jo e wichtege Facteur, wann ewen wann een Renseignementer freet iwwert de Bénéfice vun enger Pensioun, ass dat wichteg ze wëssen, fir eben och ze kucken d'Anticumul Regeln ze respektéieren. Och dat spillt bei Pensiounen, dat spillt bei Pensions de survie genau esou gutt wéi och Renseignementer iwwer Orphelin geholl ginn, fir och hei ze kucken, wat sinn hei effektiv nach Identitéiten, wat sinn hei och effektiv nach Rechter, déi ustinn, genau esou gutt wéi et och heescht, wéi gesäit et aus, déi Pensioun, déi Renseignementer iwwert den Assuré décédé, och hei wichteg, datt een einfach verschidden Elementer vun der Identitéit hott, fir och kënnen engersäits ze kucken, wat war dann lo effektiv och d'Circonstance vum Doud, well och do kënnen zum Beispill konnten eventuell Recoursen géint Tieren, déi kënnen erstallt ginn, déi muss ee wëssen. An derniewent muss een awer och kucken, wat sinn déi eenzel Rechter, Pensiounsrechter, déi do säitlech bestannen honn, genau esou gutt wéi et drëm geet, fir Renseignementer iwwert d'Affiliatioun ze kucken, fir eben déi Carrièren d'Assurance dann och komplett ze kreien. Well ganz dacks, an deene gréissten, an deene meeste Fäll, wéi scho gesot, muss mer dës Demanden och viruginn un eis kompetent, soen ech mol esou, Partner, Partnerlänner, fir ze kucken, déi Renseignementer do ze kreien. Well ganz dacks sënn et effektiv déi Carrièrë virun allem, déi Affiliatiounen, déi mer och aus dem Ausland musse siche goen, fir eben dann och déi ganz Approche ze maachen a fir dann effektiv och eng korrekt Äntwert ze ginn. Et ass awer och esou, datt mer an der CNAP eng Hotline ageriicht hu fir kënnen drop ze reagéieren. Derniewent och ass eng Persoun, déi do kann déi Leit begleeden, déi nik virukommen. An ech mengen, dat ass och d'Offer, fir déi dee Message eriwwer ze ginn, Wann Der Problemer hott mat esou Demanden, da kontaktéiert d'CNAP direkt. A wéi gesot, am éischte Fall ginn ech Iech Recht, dee Formulaire, dee muss adaptéiert ginn an dee wäert och adaptéiert ginn. An ech mengen, do doriwwer kënne mer dann och dee Punkt an deem Moment iergendwann eng Kéier kloer maachen. A wat dat anert ubetrëfft, mir brauchen déi Donnée, fir effektiv och eng korrekt an eng richtig Äntwert ze ginn am Kader vun der Pension de survie. Merci.